Penampilan dan kecantikan Lesti Kejora di acara konser Eternity Love tadi malam membuat para penonton dan tamu undangan terpesona melihatnya. Tampil cantik dengan baju hitam putih, Lesti Kejora terlihat bak bidadari saat melantunkan nyanyiannya di atas panggung. Terdengar dari beberapa sudut panggung, para penonton tak henti-hentinya terus memanggil nama Lesti dengan sebutan panggilan Dede. Bawakan lagu dengan merdu dan syahdu, dengan penghayatan yang begitu mendalam, membuat suasana di konser tersebut hening. Bak seluruh penonton fokus menghayati single yang dinyanyikan oleh Lesti Kejora tersebut. Namun, yang cukup menarik perhatian, beberapa penonton tak sengaja tertangkap kamera sedang menangis saat Lesti Kejora mendendangkan single terbaiknya yang berjudul Kulepas dengan Ikhlas. Bahkan beberapa tamu undangan VVIP dari kalangan artis secara belak-belakan mengatakan penampilan Lesti Kejora sangat sempurna di acara konser Eternity Love tadi malam. Tak hanya itu, beberapa di antaranya secara terang-terangan memuji kemerduan dan keindahan suara Lesti saat melantunkan lagu di atas panggung super megah tersebut. Tak ayal, banyak dari tamu undangan menyebutkan, Lesti Kejora merupakan primadona di antara bintang tamu penyanyi lainnya tadi malam. Di konser Eternity Love, Lesti Kejora juga sempat berkolaborasi dengan beberapa penyanyi papan atas lainnya, seperti Pasha Ungu dan Rosa. Duet ketiga artis ternama itu juga cukup membuat para penonton terhipnotis dengan penampilan mereka di atas panggung Eternity Love tersebut. Sebagaimana diketahui, kehadiran Lesti Kejora di konser itu ditemani langsung oleh sang suami tercinta, Rizky Billar. Tak hanya Rizky Billar, sang putra semata wayang mereka, Muhammad Leslar Al-Fatih Billar juga ikut menemani sang bunda konser di acara yang diselenggarakan oleh stasiun televisi SCTV tersebut. Sebelumnya, seperti yang diketahui, Lesti Kejora menjadi salah satu bintang tamu paling spesial di acara konser Eternity Love Concert yang disiarkan secara live di stasiun televisi SCTV, tepatnya 19 Juli 2023. Diinformasikan, Lesti Kejora juga sempat berkolaborasi dengan beberapa penyanyi papan atas lainnya di konser tersebut. Tak tanggung-tanggung, Lesti Kejora berkesempatan menyanyikan 5 single terbaiknya di panggung spektakuler tersebut. Acara yang dipandu langsung oleh Marcel Chandrawinata, Ben Kasyafani, dan Misha Chandrawinata tersebut juga dimeriahkan oleh beberapa penyanyi top lainnya, seperti Ungu Ben, Rosa, Lesti Kejora, Afgan, Armand Maulana, Maudy Ayunda, Sherina, Mawar De Jong, Shana Senen, Naura Ayu, Neona, Tisa Biani, Restu, Fildan Selvi Yama dan Rara Lida.